This is the second lesson and it's going to be about tenses of the indicative mood. Esta es la segunda lección y va a ser sobre tiempos verbales del modo indicativo. En tiempo tenemos presente. El momento de la emisión se va a tratar de la simultaneidad de un evento presente y también se ha usado en rutinas. The moment when the message is transmitted will be about simultaneous events, routines, or something that is happening right now. For example, canta. Canta todos los días o trabaja todos los días. That would be an example of routines as using the present. Ese sería un ejemplo de rutinas usando el presente. Después tenemos el pretérito, que sería el pasado, past. Perfecto simple. El momento de la emisión será cuando hablamos de una acción terminada. The message will be transmitted when we are talking about an action that is already over. Examples: cantó. Y el imperfecto va a ser usado cuando hablamos de un hecho habitual o de una situación, de un hecho que era habitual en el pasado. Por ejemplo, cantó. We are going to use el imperfecto when we are talking about a usual fact or a usual fact that used to be like that in the past. For example, ella cantaba todos los días. Ahí estaría la diferencia entre el perfecto simple y el imperfecto. That would be the difference between the simple perfect and the imperfect, or the one that is not perfect. Después tenemos el pluscuamperfecto. That will be used when we are talking about a fact that happened before another one that is over. Un hecho anterior a otro terminado. Ejemplos: había cantado. En una oración sería: in a sentence it would be: había cantado feliz hasta que él arruinó la fiesta. Había cantado el pretérito pluscuamperfecto will be used the same way as you do in English. For example, había cantado means she or he had sung. We use the verb to have, el verbo haber, y the participle. Ahora el perfecto compuesto. El momento de la emisión será con hechos cuyas consecuencias continúan en el presente. Facts whose consequences are going on still in the present. For example, ha cantado. She or he has sung. Tiempo condicional. Simple, simple. Momento de la emisión. Situación hipotética del presente.
hypothetical situation of the present. For example, cantaría. She would sing. Perfecto o compuesto. Situación hipotética de una situación pasada. Hypothetical situation of a past situation. She would have sung. Futuro simple. Posterioridad. Something that will happen. Examples: cantará. She will sing. Compuesto. Hecho futuro que concluirá antes de otro también futuro. A future fact that will end before two other that it will be a future fact too. Examples, ejemplos. Habrá cantado. He or she will have sung. That's all for today. Thank you for watching.